Нтӏэ, хъуэхъу кӏыхьыр зэрыжаӏэщи, хъуэхъу кӏыхьым урегъэзэш зыуэ. Псом хуэмыдэу ӏэнэм ущыщысым дей зыгуэр къэтэджынщи, гьедэ мэхъуахъуэ, гьедэ мэхъуахъуэ, шхыныр мэупщӏыӏуж, Тхьэм ауэдэми дыщихъумэ. Мис хъуэхъу. Абы зы жэщ махуэкӏэ сыхъуахъуэу щысфынущ сэ. Хъуэхъум фӏы фӏэкӏ жыпӏэ хъунукъым. Хъуэхъур щыжаӏэр адыгэм и гъащӏэм гуфӏэгъуэм епхауэ, дэрэжэгъуэм епхауэ, гукъыдэжым епхауэ, хьэгъуэлӏыгъуэм епхауэ, сэ сщӏэрэ. Аращ хъуэхъури щэ. Нтӏэ, мис дуней псом адыгэу сэ жылапхъэ зо, жылапхъэр етӏаныгъэ хасэну жылэ къыхащыпыкӏ нэхъыфӏри ягъэтӏылъ нэхъыбэу зиуи. Адыгэр мы дунеижьым жылапхъэу тепхъауэ, текъухьауэ тетщи, нобэ зыхывохри, си анэ мыгъуэм и жыӏауэ, е ди Тхьэу Тхьэшхуэ, щӏышхуэр зи ӏэужь жери, хъуахъуэти, сэри сохъуахъуэ. Мы фызытехьэ илъэсыщӏэм япэ дыдэ фиӏэну узыншагъэ. Етӏуанэр, абы нэ нэхъ иныӏуэу узыншагъэ, ещанэр кӏэ имыӏэу узыншагъэ Тхьэм къывит. Ныджы гуфӏэгъуи, дэрэжэгъуи, гукъыдэжи зыри бгъуэтынукъым. Узыншагъэ. Мы уафэ лъащӏэм зыгуэр щыӏэм лъапӏэ. Узыншагъэ нэхъ лъапӏэ, узыншагъэ нэхъ лъапӏэ щыӏэми, псоми Тхьэм къывит. Мы дунеижьыр иджысту уз гуэрым иуфэбгъуа. Къыбгурыӏуа? Ар къезыхьэжьам дежкӏи ирекӏуэж, хэту щытми сэ сщӏэкъым ар, ауэ-щэ е зыщӏэр е хуозэж, уяпэкӏэ нывэ хъурей бгъажэм ухуэзэжынщ, жиӏэращ адыгэри, ауэ-щэ етӏаныгъэ пӏалъэ сэри сыпсэурэ сынэсмэ, фигу къэзгъэкӏыжынщ, сыщӏыфэхъуэхъуар мырати, пӏалъэ жиӏэмэ-щэ, абы Зы илъэсым мис щыщӏэдзауэ адрей ар пӏалъэщ. Мис а пӏалъэм щэ гуфӏэгъуэр фи куэду, фи унагъуэ, фи фшхынрэ фщӏэнрэ вгъуэту, мис абы нэхъ фи сабийр узыншэу, фи нэхъыжьхэр узыншэу, фызыхэтӏысхьамэ, фыкъакъэ пщӏы-пщӏы-пщӏы адыгэм и жыӏауэ гукъыдэж фиӏэу щэ, узыншагъэ фиӏэу мы илъэсыщӏэ дызытехьэр Псоми ефхьэкӏыну Тхьэм жиӏэ. Хъуапсэ и псэ кӏуэдкъым, жи адыгэ. Сэ сызэрыфхуэхъуапсэр дунейм адыгэу тетым-щэ, фи бзэкӏэ фыхъуэхъуэфу, фи фи бзэкӏэ фызэпсэлъэфу. Насыпыр аращи, мы илъэсыщӏэ дызытехьэм къыщыщӏэдзауэ адыгэм и бзэр къищыпыжым, и бзэм къищыпыжурэ, ар сэ слъагъужынукъым, жыӏауэ, Дунейм адыгэу тепхъауэ тетыр-щэ, я бзэкӏэ зэхуэхъуахъуэ нобэ сызэрыпсалъэм ещхьу. Сабийм ар къаӏурыщэщу, балигъым егъэщӏагъуэу кӏэлъыплъу, Е ди Тхьэу Тхьэшхуэ, адыгэм Тхьэм зывигъэужь. Ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, адыгэ псо дунейм тетми зыхузогъазэ, фӏэхъус апщий вжызоӏэ. Мы илъэсыщӏэ дызытехьэм фи нэхъыжьхэр фхуэузыншэу, фи нэхъыщӏэм я хэхъуэ флъагъуу, ди ӏуащхьэмахуэ хуэдэу фи насыпыр лъагэу Тхьэм дунейм фытригъэт. Адыгэ уей-уей! Си адыгэ лъэпкъ, мы илъэсыщӏэ къихьэм щхьэкӏэ сынывохъуэхъу. Тхьэшхуэм мы илъэс къакӏуэм псори дыузыншэу, псоми насып диӏэу, ди унагъуэм гукъеуэ къыдэмыхьу, псоми Тхьэшхуэм дигъэлъагъу. Мы зэман хьэлъэм узыншэу псори дыхэкӏауэ, ди хэхэсми хэкуми ис ди къуэшхэр нэхъри нэхъ быдэу зэрыубыдыжауэ, нэмысыр зэрахьэу, адыгагъэр ямыгъэкӏуэду, адыгэбзэкӏэ псалъэу Тхьэшхуэм дигъэлъагъу. Ину берэчэт бесын жызори сынывохъуэхъу, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Тиныбджэгъу лъапӏэхэр, илъэсыкӏэр анахь мэфэкӏ чэфэу, мэфэкӏ бэрэчэтэу пчъэӏум къыхьыхэрэмэ ащыщ. Адыгэ къэралыгъо филармонием иорэдыӏо купэу Ошъутеным илъэсыкӏэ къихьэрэмкӏэ къышъуфэгушӏо. Илъэсыкӏэу къихьэрэм тигухэлъхэр мамырэу, зэхъокӏыныгъэшӏухэр къыздихьынэу, щыӏэкӏэшӏум иамалхэр къытфихьынэу тыщэгугъы. Псауныгъэ пытэрэ, дэхагъэрэ гушӏуагъорэ шъуиунагъохэм арылъынэу, узымрэ бзаджэмрэ къышъомыуалӏэнэу, Ипэкӏи щӏэ уэ. итӏанэ уи ТВ Адыгэ ТВ-м, ещанэу ди лъэпкъым, еплӏанэу цӏыху цӏыкӏум къэкӏуэну илъэсыщӏэр хъер, берекет, узыншагъэ къахуихьыну Тхьэшхуэм солъэӏур. Блэкӏа илъэситӏым цӏыху цӏыкӏур гугъу езыгъэхьа ковид жыхуэтӏа узыгъэри Тхьэм къэкӏуэну гъэм ящхьэщихыну къыщӏигъэкӏ цӏыху цӏыкӏум. Уэ лъэпкъым щхьэӏэ зыгуэрхэр сщӏасэрэ жори улъэпӏастхъэ, куэдри бощӏэ, солъагъу, содаӏуэ, соплъ. Уэ пщӏэр дэ тщӏауэ долъытэ мы лъэпкъым щхьэӏи, Тхьэм нэхъри нэхъыбэ пщӏэфыну насып пхуищӏ. Къэкӏуэну гъэм Тхьэм нэхъ программ дахэхэмкӏэ, фӏыхэмкӏэ дызыхуигъазэ уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Фӏэхъус гуапэ фызохри, илъэсыщӏэмкӏэ сынывохъуэхъу. Фӏыгъуэрэ насыпрэ къыфхуздихьыну, фыузыншэу, фи мурадхэр къывэхъулӏэну Тхьэм жиӏэ. Дигу фӏы илъу, дунейр мамыру, дызыщыпсэу ди къэралхэр узыншэу, зауэ, банэ димыӏэну, экономикэр хъарзынэу, цӏыхухэр зыхуей хуэзэну, мамырыгъэр тепщэу щытыну, гъэ берекет тхуэхъуну, ди мурадыфӏхэм ди ӏэ техуэну, ди сабийхэр тхуэузыншэу, зыхуей хуэмыныкъуэу, гъэсэныгъэ ялъагъуу, дагъэгуфӏэ-дагъэгушхуэу щӏэтыну. ӏейуэ щыӏэм Алыхьым дыщихъумэ, фӏыуэ щыӏэм Алыхьым дыхуишэ. Ди гуэн шхын изу, узыр ди мащӏэу, гущэр ди куэду, мащэр ди мащӏэу, гъащӏэр щӏэращӏэу Алыхьышхуэм илъэс угъурлы тхуищӏыну сохъуахъуэ. Япэ дыдэ си нэхъыжьхэр, си нэхъыщӏэхэр, си къуэш, си шыпхъухэр. Сэ си цӏэр Шэнэрс. Хъуанэхэ сащыщц, Тыркум сыщопсэу. Дунейм дэнэ дежкӏэ фыщыпсэуми, псоми сэлам гуапэ фызох. Етӏанэгъэ илъэсым фи ӏуэхухэр зэфӏэкӏыу, фи псэукӏэр дахэу, фи насыпыр куэду Тхьэм фищӏ, Тхьэм псори фигъэузыншэ. Лъэпкъэгъухэр дэнэ фыщыӏэми, дэнэ фыщыпсэуми, сэлам гуапэ фызох. Тхьэ лъапӏэм солъэӏу мы илъэсыщӏэу къихьэнур мамыру, узыншагъэр диӏэу, фӏыуэ дызэрылъагъуу, дызэкъуэту, дызэрылъыту, ди бзэрэ ди хабзэрэ ди тхыдэрэ къэтхъумэу, ди гукъеуэр мащӏэу, ди гуфӏэгъуэр куэду, ди щыщӏагъэр мащӏэу, къытхэхъуэр куэду, фӏыуэ дызэрылъагъуу, узыншагъэр диӏэу. Тхьэм ирдигъэх. Етӏанэгъэ пӏалъэ фӏыкӏэ зэпсори фынэс. Мы дуней псом адыгэу тетыр илъэс къэблагъэм фӏыкӏэ хэбэкъуэну, ӏуэху дахэкӏэ ирихьэкӏыну сохъуахъуэ. Тхыдэр тлъыту, зэманыр дгъэнщӏу, къэкӏуэнум дыщыгугъыу лъэпкъыр Тхьэм дыщигъэӏу. Сэлам хуабэ фызох си лъэпкъэгъухэр, сэ си цӏэр Бзэгуэ Рустам, Адыгэ Республикэм и гандбольнэ купу Адыиф сыщолажьэ. Мы илъэсу къихьэрэм сигу къыздеӏэу сыфхуэгуфӏэну сыхуей. Къаплъэн илъэс дыгъэкъуэкӏыпӏэ лъэпкъхэм къару къыуиту ялъытэ. Араи, фи псэуныгъэ быду, пщэрылъу вгъэнэхуахэр зэкӏэ къывдэхъуну сыфхуолъаӏуэ. Си ныбжьэгъу лъапӏэхэ, си лъэпкъэгъухэ. Илъэсыщӏэр мис къытхуеблэгъащи, псоми фӏыкӏэ дыгугъэнщ. Ди унагъуэм мамырыгъэ илъу, ди нэхъыжьхэр тхуэузыншэу, ди щӏэблэр гуащӏэфӏу, жагъуэгъу димыӏэу, ди ӏэр дыгуэшурэ тхэмыщӏу, дефӏакӏуэу, дыщӏэращӏэу, бжьэм хуэдэу дыбагъуэу, Ди гурылъхэр къыддэхъуу, мы илъэсыщӏэ къихьэм тхуэухыным Тхьэшхуэм тхуищӏ. Нобэ зы илъэс доухри, илъэсыщӏэм дыхохьэ. Тхьэм а илъэситӏ блэкӏам и гъусэу адыгэ и бынкӏэ гукъеуэ яӏэр зыдихьыну илъэсыщӏэм Насыпыгъэрэ гуфӏэгъэрэ изу зы илъэсыщӏэ къытхуихьыну дынолъэӏу. Илъэсыкӏэу къихьэрэмкӏэ сынывохъуэхъу ныбжьэгъу лъапӏэхэр. Мамырыныгъэр къытшъхьащыт зэпытэу, хъярымрэ гушӏуагъомрэ тиунэхэм арымыкӏынэу. Илъэсыкӏэ дахэ шъутехьанэу сышъуфэлъаӏо. Сэлам гуапэ фызох, адыгэу дэтхэнэ къэралым ису хъуами, псоми сынывохъуэхъу илъэсыщӏэ къихьэмкӏэ, угъурлы тхуэхъуну, псори дыузыншэну, насыпыфӏэу дыщытыну Тхьэм солъэӏу. Фӏэхъус сэламкӏэ зыфхузогъазэ нобэ къыдэдаӏуэхэм. Куэд щӏакъым мы адыгэ каналым сыкърагъэблагъэу ди мы гъэ дызэрытым ӏуэхущӏафэу диӏахэм сызэрытрагъэпсэлъыхьрэ. Илъэс икӏэм нэблэгъар мы уз къекӏуэкӏым дапхуэдэу гугъу имыщӏами, ехъулӏэныгъэфӏхэр диӏэу ар етхьэкӏащ. Мис иджы дызэрыхьэнуми нэхъыбэжкӏэ дыщогугъ. Цӏыху псори абыкӏэ дызэтехуэу къыщӏэкӏынущ. Дяпэкӏэ нэхъ ехъулӏэныгъэфӏхэр диӏэну, ди ӏуэхухэр нэхъ дэкӏыну псоми аращ ди хъуэпсапӏэри. Мы гъэ дызытехьэм мурадыфӏу хуэфщӏахэр псори Тхьэм къывигъэхъулӏэ. Гухэхъуэгъуэ фӏэкӏа гухэщӏ фымылъагъуу етӏанэгъэ пӏалъэ фынэсыну сынывохъуэхъу. Адыгэ ITV-м и кӏэлъыплъакӏуэ си лъэпкъэгъу дыщэхэр. Къызэдынэкӏа илъэсым адыгэбзэ дерсхэмкӏэ адыгэбзэ онлайн щӏыхь тхылъ тын Кӏыщ Мухьэдин и тхылъ лъэтеувэм, 11 лӏэщӏыгъуэм адыгэхэр цӏэфӏэщ зиӏэ тхылъым теухуа епсэлъылӏэхэмкӏэ фи пащхьэ сынихьащ. 2022 гъэми адыгэбзэ дерсхэм къызэрыпытщэнум и мызакъуэу, хэхэс, хэкурыс, сэ сыадыгэщ, адыгэпсэ схэлъщ, си лъэпкъэгъухэм саӏущӏэну сыхуейщ жызыӏэ цӏыху цӏэрыӏуэхэм сепсэлъэнурэ Адыгэ ITV-м къитлъхьэнущ Тхьэм жиӏэ. Ди Тхьэ лъапӏэм солъэӏу, дэнэ щыӏэ ди адыгэри, и бзэр ӏурылъу, и хабзэ игъэӏурыщӏэу, и щӏэблэр адыгэ щэнхабзэм щӏипӏыкӏыу игъэсэну илъэсыщӏэ къэблэгъам абы хунэсыну. Псоми сэлам гуапэ фызох, илъэсыщӏэ дызытехьэмкӏэ сынывохъуэхъу. Ди бзэр къабзэу, ди фэр дахэу, лъагъуныгъэр ди гум щызу, узыншагъэ быдэ диӏэу, илъэсыжьыр фӏыщӏэ хуэтщӏу едгъэжьэжу, илъэсыщӏэ дызытехьэр пщӏэ ин хуэтщӏу къедгъэблагъэу, ди нэхъыжьхэр жьантӏэдэсу, ди нэхъыщӏэхэр ди жыӏэщӏэу, бын гуфӏэгъуэ тлъагъуу илъэс куэдкӏэ Тхьэм дыздигъэпсэухэ. Фӏэхъус гуапэ фызохыр ди адыгэ лъэпкъым псоми, сэ си цӏэр Затис Бэрокъуэхэ сащыщщ. Тыркум Узуняйлэ Мударей къуажэм сыкъыщалъхуауэ, нэмыцэм сыщопсэур Европэм. Европэм щыӏэ ди адыгэ хасэхэм къабгъэдэкӏыу Европэм ди адыгэ федерацэм къыбгъэдэкӏыу илъэсыщӏэм папщӏэкӏэ сынывэхъуэхъуну сыхуейт. Тхьэм дызытехьэ илъэсыщӏэр хъерлы угъурлы тхуищӏ. Тхьэм мы илъэсыщӏэм гуфӏэгъуэрэ узыншагъэрэ къытхуихь. Тхьэм мы дызыхэта уз ӏейр блэдгъэкӏа илъэсым къыщыднау илъэсыщӏэм узыншагъэр тхуэбагъуэу, гуфӏэгъуэр тхуэбагъуэу къытхуихьыну насып тхуищӏ. Сэ Тхьэм солъэӏур ди адыгэ лъэпкъыр дызэкъуэтыну, ди адыгэ лъэпкъым зэныкъуэкъу димыӏэу зыр зым дыкъуэту, ди адыгэбзэр дӏурылъу, ди гупсысэр адыгэбзэкӏэ къэтӏуэтэфу, ди хабзэр дгъэбагъуэу, ди хабзэр зетхьэу, ди хэкужьым дыхуэсакъыу, ди хэкужьым зыкъедгъэужьыну яужь диту, а гупсысэр диӏэуэ. Дыузыншэу зыр зым тщыгуфӏыкӏыу мы илъэсыщӏэм дытрихьэну Тхьэм насып тхуищӏ. Тхьэм ди лъэпкъ псом гузэвэгъуэ ямыӏэу, узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэ я куэду куэдрэ илъэс куэд илъэсыщӏэ техьэну насып тхуищӏ. Узыншэу фыщыт. Нобэ мы илъэсыщӏэ дызытехьэнумкӏэ сехъуэхъуну сыхуейт зи щӏыпӏэ имысыж ди шыпхъу ди дэлъхухэм. Алыхьым псори узыншэу дыздигъэпсэу, дунейр мамыру, насыпыр куэду, узыншагъэр быдэу. Хэти зыныфхузогъазэ, сынывохъуэхъу. Фӏэхъус гуапэ Адыгэ псом фызохыр. Япэу Тхьэм уигъэпсо бжызоӏэ Адыгэ ТВ-м мыхуэдэ лъэмыж зэрыкъыдэфта адыгэ псо дызэрыцӏыхун щхьэкӏэ. Абы нэужькӏэ илъэсыщӏэм щхьэкӏэ зэкӏэми адыгэм сывохъуэхъу, Тхьэм илъэсыщӏэ угъурлы псоми къыдит, узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэ псоми ди куэду. Абы нэужькӏэ зыгуэрэкӏэ гузэвэгъуэ, нэщхъеигъуэ зылъэгъуахэм мэгъэкӏэ Тхьэм а фщимыгъэгъупщэкӏэ. Тхьэм апхуэдэ гузэвэгъуэ зэи фимыгъэлъагъужкӏэ. Узыншэу фщытхэ. Фи махуэ фӏы ныбжьэгъу лъапӏэ, сэлам гуапэ дыдэ фызохыр псоми. Дунейм дэнкӏэ адыгэ, абазэ, къуэш, шыпхъу, ныбжьэгъу щыӏэми, псоми псоми сэлам гуапэ дыдэ фызохыр Истамбул щыпсэу адыгэхэм къыбгъэдэкӏыу. Аращ илъэсыщӏэр къедгъэблэгъэнущ, мащӏэ тӏэкӏущ къытхуэнари, Алыхьышхуэм мы илъэсыщӏэр угъурлы дыхуищӏ. Япэ дыдэ дунейм мы сымаджагъэр, коронар, иухыну Тхьэм солъэӏур, Алыхьышхуэм солъэӏур. Ар духа нэужьи, адыгэ, абазэ псори дызэкӏэлъыкӏуэу, дызэрылъагъуу, ӏэплӏэшхуэхэр зэтшэкӏыу Алыхьым насып дыхуищӏ. Псоми сэлам гуапэ дыдэ фызохыр, илъэсыщӏэр Тхьэм псоми угъурлы дыхуищӏ, узыншэу. Псоми мы илъэсыщӏэ къэблагъэмкӏэ зыхуэзгъэзэну сыхуейт, сынывэхъуэхъуну. Фи гъащӏэр дахэу, фи щӏылъэр щӏэращӏэу, уз гузэвэгъуэ димыӏэу, ди бынхэр дахэу, губзыгъэу, узыншэу къытхуэхъуу, ди нэхъыжьхэм я жьауэм дыщӏэтрэ ди ерыскъым ди ӏэнэр къикъутэу илъэсыщӏэ дахэ зыхуэхъун дэтхэнэ лъэпкъри Алыхьым къыдищӏ. Адыгэ ТВ каналым и цӏэкӏэ сэлам гуапэ фызох. Мис 2101 гъэр и кӏэм деж нос. Илъэсыщӏэ къихьэм сынывохъуэхъу. Мамырыгъэнкӏэ гъэнщӏауэ къыфхуегъэблагъэнкӏэ Тхьэм солъэӏу. Узыншагъэ фиӏэу, фи мурадхэр къывдэхъуу. Етӏанэгъэ пӏалъэ хъеркэ Тхьэм псоми дынигъэс.